มาอย่างแรกก่อนจะเริ่มเลยก็สุ่มโรบินก่อนอยากได้โรบินไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย20 โลเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ลุงเวลลุงเวลเองคืนกรรมโอ้โหหลุดลุงเวลวายเฮ้ยมาโดยที่30ไม่บุกตะเมื่อกี้กูหมดกันไม่มายากซะด้วยเอาให้หมดคุณต้องรีดให้หมดโอ้โหลุงเวล E1 กูยังไม่ได้ปั้นเลย E1 อะลุงเอ้ยลุงแต่ยังไม่ใช่ใบรู้แล้วนะIsn't it? Nice. Let's go. Nice. Let's go. Sooner or later, I'll make my mark in history. Every star is a miracle. ตีสวัสดิ์มามีลืมโหลดแพทเสียงญี่ปุ่นมาเอาไว้โหลดที่หลัง เอาไว้โหลดกลางคืนไม่ได้โหลดผมลืมรีบจัดไงลืมขอเขาโหลดมาให้ด้วยแต่หลุดเลทไปนี่เหนื่อยอ่ะเดี๋ยวจะลุยเนื้อเรื่องหลักก่อนพวกเควสลองพวกกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวมานั่งทำไงต้องมาไล่ทำอยู่เนี้ย
ม้าก็มันมือกับการหลงสีอยู่ อยากได้งานเพิ่มไปอีกไหมหมามีเดี๋ยวผมโฆษณาหมามีไปให้เพิ่ม ผมขายตรงให้หมามีเลยเพิ่มงานอาจจะฟังแปลกๆแบบปกติเปิดเสียงญี่ปุ่นรอบนี้คงต้องทนฟังเสียงแบบอังกฤษนิดนึงเพราะว่าไม่ได้โหลดแท็บเสียงญี่ปุ่นไว้ลืมรีบกลับบ้านไงแบบได้แล้วเว้ยเรียบร้อย This place holds such fond memories. Care to reminisce? I heard that little Yinch. Seriously, when is this war dance going to start? มันมีให้ผมอ่านให้ฟังไหมล่ะหรือว่าจะปล่อยผมเล่นไปเงียบๆนี่แหละ Is this how long-life species live? Everything proceeds so slowly. The effectiveness of anticipation in my emotional center is at an all-time. Relax. The Realm Keeping Commission will send boarding notices to all ticket holders. The Gazette said the Sky Splitter will fire a salute before the ceremony starts. I saw the schedule for the first day of the tournament. Can you believe the ringmaster accepted 4 challenges? And he's just a kid. So, who are you betting on, Bardo? มีคนมามอง มีคนหันมามอง ยังดังนั้นลูกค้าล่าคนล่างอยู่เลย I'm betting on neither. I lost all my credits betting on Roboball games in Taikian. This time, I've decided not to rely on probability games to accomplish my target. War dance. ทำไม ไม่อย่างจริง I heard you and Mr. Dan Hung went to meet the judges, and then a riot broke out in the Shackling. เดี๋ยวไปนั่งปั่นต่อละแค่นี้จริงๆมานั่งแควะคุยในดิสก็ได้นี่นั่งคุยเล่นไปเรื่อยฟัง Yeah, I heard them too. And I'm afraid I'll have to disappoint them. I've already The security of the Luofu is more important to me than anything else. I need to fulfill my duties as a Cloud Knight Lieutenant before taking on the honor of being Ringmaster. Those tourists just want to see some good sword fights. Anyone can participate in this kind of tournament. It doesn't have to be me. The real challenge lies beyond the ring on the Sky Splitter. If we don't capture the fugitives soon, obviously, there's someone behind the scenes orchestrating this prison break. Intending Well said. You may be tiny in stature, but your ambition matches that of the Yao Qing's warriors. Hey, this has nothing to do with my height. Yes, I suggested to Yanqing that we find a place to have a decent meal. A hunter must be well fed before the hunt. You still have a good appetite, even in the face of disaster. You truly are the Merlin's Claw. Well, that's not up to me. Dig in. I called you here so you could enjoy the food. Me? This isn't the time for a leisurely meal, and this is way too much for me. กี่กล่องเนี่ย1 2 3 พอขนมอีก1แพ็คโอเค Oh. You'd give me time to enjoy a meal, but not your... Ever since you encountered those Borison spies, you've been so busy that you've hardly eaten. And take your time. Enjoy the meal and calm yourself. Wulei's whereabouts are still unknown, and they've even taken อยู่ท่าน Mr. Cho อยู่ท่านในผมบังคับให้กินซะงั้น Wait, the more ไม่เคยรู้จักหรอครับ complicated กองทัพต้องเดินด้วยท้องน่ะ Zhao Cho
ท้องไม่อิ่มก็ไม่มีแรงไปทำท้องไปทำศึกหรอกนะ and I can't argue with that. So, there's no reason for you. I've fought against Boris and abominations for years, and I know their ferocity and อาจจะแปลกนิดนึงนะทำไมได้ยินเสียงภาษาภาษาอังกฤษไม่ได้ยินภาษาญี่ปุ่นคือลืมโหลดอ่ะเพิ่งโหลดมาจากที่ร้านฝากเอาโหลดให้ in the shadows. ใจผมมานั่งโหลดที่บ้านต่ออีกทีนั่นก็คือน่าจะเสร็จประมาณอีก3 ชั่วโมงถัดไปแล้วเอาไว้โหลดนอกรอบเอาแต่ตอนนี้อยากเล่นอ่ะทนฟังอังกฤษไปหน่อยนะ Biding their time to seize the golden chance for a decisive blow. Once Hule loses his patience and reveals himself, When will that time come? like I said, it's only one meal away. ถ้าใส่ SSD แล้วโหลดไวซื้อ SSD มาเพิ่มด้วยใส่เพิ่ม The Skyfaring Commission has finished its preparations. Do you have any other instruments? Representing the นำตัว consensus แทนในพลทั้งสองท่าน law อย่างในพล and ป the ฏิบัติว่านายพลเทพยุทธการ temporary จำเป็นต้องฟังการทั้งหมด seat of การ divine ทำงานทั้งหมด foresight จะทำด้วยกัน and oversee the ต้อง six ฝ่าย commission's จัดการ affairs on the lawful. ทั้ง6แห่งการที่ทำ What is ชั่ว the คราว situation at ค the ณะ shackling การ prison? เช็คกิ้งเป็นอย่างไรบ้าง Hule made a quick เราได้ escape. ทำการหลบหนีได้อย่างรวดเร็วนำซ้ำยังล็อกประตูอย่างหนาแน่นอีกครั้งแต่ตอนนี้ทางกองอัศวินคอนไนท์สามารถติดต่อภายในได้อีกครั้ง Good แล้ว news is โช the คดี two nameless who were โชคดีครับแล้วก็ trapped คือ and shackled in prison ต่อ are ผู้มายืนนิร safe. นามที่ติดตามข้อมูลปลอดภัยดี I know I shouldn't use the word great given the current situation, ไม่ but ได้อ่านอะไร I'm ฉัน relieved ก็ that ส she บายใจ and มากเลยล่ะ We've lost contact ไม่ with one of the messengers ไม่รู้ from ว่า the จะไปตามได้ดี shadow ยังไง Lord. ถ้าไม่จะโดน The โปร Boris ลิสลักพาตัวไป Fei Shao is leading the wolf hunt operation, and you know how ไม่ต้อง capable ห่วง she is. โดยเสือเป็นผู้รับผิดชอบในการล่าหมาป่าทั้งหมดด้วยความสามารถของเธอเองก็น่าจะรู้ I ดีนะ have no doubt about General Fei Shao's capabilities, ชอบ General. ตอนถ้านายพลเอาไดร์เป่าหูอ่ะ ตอนเตรียมตัวไปทำงานดูน่ารักดี ชอบสาวมีหูสินะ แต่ผมน่ะสาวมีหูผมคนเดียวคือยาเอกเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ยาเอกก็ no way no way เลยอ่ะ According to the plan, the เต็ม ceremony นี้ยังไม่มียาเอกก็ยังไม่สนใจเรื่องสาวมีหู activated, and all สาวหูสัตว์อะ vessels will ไม่ค่อยชอบ board ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ test. But now, Hule's whereabouts unknown. Everything is ทุก filled อย่าง with ล้วนอยู่ uncertainty. เต็มไปด้วยตัวแปรที่ไม่แน่นอน พิธีดวลยุทธยังจัดขึ้นตามปกติอยู่งั้นเหรอ That's right, Grandpa. มาพูดถูก I heard the escaped prisoner from the ฉัน shackling ได้ยิน prison ว่านัก is โทษหนีจากเซเลนเทสัน beyond ไม่ธรรม formidable. ดาเลย ถ้าเกิดความเสียหายจะเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ Only วิลลี่งั้นเราคงต้องจัดสถานการณ์ในตอนนี้ยังไงดีล่ะ Well, แน่นอนว่า I believe we แน่ should นอนว่า declare ควรจะประกาศภาวะฉุกเฉินส่งกำลังคนตามจับส่วนพิธีโดยยุทธประกาศเลื่อนไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดจะดีกว่านะ ที่เธอพูดมาก็ถือเป็นการรอบข้อเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายยิ่งเป็นวิธีในอุดมคติก็ยิ่งเอามาใช้ได้ยากฉันว่าอย่างน้อยๆคงจะมีทั้งสองฝ่ายที่ไม่ยอมรับวิธีของเธอแน่ๆต้องสองฝ่ายไหนละสองฝ่ายไหนวะเปิดใจให้สาวหูสัตว์หน่อยเดี๋ยวก็ชอบไม่มีเอกคือไม่สนใจครับ แต่ถามว่าถ้ามันจำเป็นในทีมที่ผมเล่นไหมถ้าเอาผมก็พร้อมสุ่มนะผมพร้อมสุ่มนะแต่ไม่ได้สุ่มในเพื่อในฐานะอวยอะสุ่มเพื่อใช้งานอะตอนแรกคือนักท่องเที่ยวและเที่ยวต้องติดเล่นถึงในตามก็เพราะว่าเสียงแล้วกับประกาศรวมไม่ปลอดภัยแถมคนนอกเป็นยังไงแน่นอนว่าย่อมตระหนักก็ตื่นตระหนกและเกิดความสับสนวุ่นวายแน่นอนฝ่ายที่สองก็คือฝ่ายกิจการทั้ง6กำลังทรัพยากรที่จัดการใช้พิธีดวลยุทธนั้นนับไม่ถ้วนถ้าต้องหยุดเลื่อนการคันออกไปยังไม่มีกำหนดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้มากมายนี้คงจะเป็นคนภายในที่ไม่ยอมรับแน่นอนว่าวิธีของเธอนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนเห็นด้วยหรอกนะ Really? จริงเหรอเนี่ยผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้คงจะชู2ขึ้นท้องกับหุ่นด้วยความเห็นของเธอหลันนะผู้เล่นหนีออกจากคุกในระหว่างการเข้าเยี่ยม
พวกเธอกับยานชิงก็เจอสายรัดขึ้น ถ้าจะบอกว่าไม่มีชักเดเบิลหลังแล้วก็เกรงว่าแม้แต่เด็กก็เพิ่งเกิดก็ไม่เชื่อก็ทุกครั้งนักโทษที่หลบหนีเป็นแค่ตัวหมาแต่วนวงการคนนั้นวางหมาไว้เช่นนี้อยากเห็นความอลหม่านจากผู้คนในที่สงสัยความหวาดระแวงกันเองหากประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วเลื่อนพิธีออกไปจะเกิดตกลงพรางแผนการกับอีกฝ่ายได้และจะเปิดเผยคงความหวาดกลัวที่เดินนำพามาในกว่าเวลาอันควรน้องมีนาสูงใช้ได้น่าจะเกือบอะไรอ่ะน่าจะเกือบเพิ่งสังเกตไม่ใช่ว่าใส่ส่วนเท้าส้นสูงอยู่ออกมางั้นจะทำยังไงดีล่ะเรื่องการค้นหาและการตามจับนั้นต้องทำอยู่แล้วแต่ทุกอย่างจะเกิดตามโดยอย่างน้อยต้องดูเหมือนว่าทุกอย่างยังคงปกติดีพูดง่ายคือเนียนนั่นแหละทุกอย่างจะปกติได้ดีนั่นเหรอชิงวิ่งแจ้นไปไม่เห็นแม้แต่เงาพร้อมบอกว่าช่วยแบ่งเบาภาระให้ในพลทีนี้ระงามไส้เลยนักดาบที่เจ้าภาพป้องกันสังเวียนดันไม่เข้าร่วมแล้วทุกอย่างจะปกติดีได้ยังไงล่ะใช่แล้วนี่คือเหตุผลที่ฉันเรียกพวกเธอมาที่นี่หรือจะให้ฉันปกป้องแทนจริงเหรอคุณมาเซเว่นจะช่างหลับแหละเสียจริงชายชราคนนี้หมายถึงวันนั้นแหละโอ้โหคุณปู่แต่ว่ามานั้นเป็นแขกของท่านนายพลเชิญมาร่วมพิธีนะจะให้แขกขึ้นเวทีป้องกันสังเวียนแทนได้อย่างไรกันแบบนี้พวกเขาได้หัวเราะเยอะขึ้นไร้คนฝีมือรับปีนะเด็กโง่โอ้โหดีด่าร้องใจเย็นร้องอย่าเพิ่งคุณตาแม่งสั้นด่าแรงจังง้าวเลยเหรอน้องไม่ได้โง่น้องก็แค่เป็นห่วงโอ้ดูด่าซะน้องมีนาส่งก็อาบแล้วนี่หว่าเด็กโง่ขึ้นมาเยือนเนี่ยนาจากเฟมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทะเลกับดวงดาวแค่เชิญมาถือว่าเป็นเกียรติมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นคุณมาก็มาเข้าร่วมกับต่อสู้ในนามลูกศิษย์ของคนลบแห่งคาวไนท์จะถือว่าไร้ความผิดมือได้อย่างไรกันล่ะการจัดการวิธีการโดยจะเกิดขึ้นผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาดซึ่งฉันได้ฝากฝังพวกเธอไม่ใช่แค่เรื่องแพ้หรือชนะในสังเวียนแต่รวมถึงความปลอดภัยของเรือประชันคมดาบด้วยช่วยบอกแผนต่อไปพวกเธอด้วยนะวอดแล้วก็โยนโยนมาให้หลิงชาเก๋เนื้อเรื่องมาหลิงชาทำอะไรอยู่ตอนนี้6 ชั่วโมงก่อนพิธีร่วมนะนายพลมาเช็คดูนะเพราะสถานการณ์ไม่ได้เหมาะสมนะต้องลำบากท่านนายพลแล้วขอบคุณจริงๆผู้ด้วยสาเกรงใจกันไปแล้วคารไนท์บุกฝ่าแนวรบทหารพิทักษ์อเวจีลงโทษนักโทษทั้งคารไนท์และทหารพิทักษ์อเวจีล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่การช่วยเหลือสำหรับคอมมิชชั่นถือเป็นเกียรติของฉันเช่นกันนะฉันรู้เรื่องนักโทษที่หนีไปแล้วช่วยเล่าสถานการณ์ของเฮนรี่ผู้ร้ายบริสุทธิ์ปลอมตัวและรับเล่าเข้ามาในที่นี้จากนั้นก็ทำลายผู้ปล่อยตนนักโทษเพื่อก่อความวุ่นวายในหมู่ผู้พิพากษาที่เข้าร่วมพิธีนั่นคือคุมตัวกับการลงทันและไต่สวนผู้พิพากษาของฝ่ายจึงหมดสติไปชั่วคราวฉันจึงได้รับหน้าที่แทนเธอและสั่งการให้ควบคุมวิญญาณและชำระล้างความในชั้นต่างๆเพื่อฟื้นฟูที่เสียการควบคุมให้โดยเร็วที่สุดฉันกับทั้ง2 คนด้านหลังคนนี้ไปยังส่วนลึกเพื่อหาเบาะแสนะในสถานการณ์แต่ละชั้นยังคงวุ่นวายมากพอสมควรการที่คุณต้องทำที่มันอันตรายด้วยตัวเองแบบนี้ในเพื่อแห่งคลาไนท์เป็นสถานที่อันตรายด้วยเช่นด้วยตัวเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหลบหนีไปพูดของโดยที่ถูกบริษัทรับพาตัวไปจาก
เป็นตัวจะเป็นตาร้ายดียังไงก็ไม่รู้หายนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะในพลสันสวรรค์ไม่เพียงที่แต่จะไม่บ่นอะไรสักครั้งแต่ยังตัดสินลงมือจากมาการด้วยตัวเองเพื่อป้องกันการคุกคามที่อาจจะมาภายหลังจิตใจที่มุ่งมั่นแบบนั้นไม่ว่าแต่เหตุผลด้วยความรู้สึกฉันคิดว่าคนจะต้องหลอกแทนเธอ How did the infiltrators learn about the location where Hule was held? And how did they time their plan just ว่า before ทำ the ไมพวก Yaoqing เขาถึง messengers were ready to escort ถึง him? เตรียมคำนักโทษที่เหมาะสมขนาดนี้เช่นว่าหาคำตอบคำถามตัวนี้ไม่ยากหรอกถึงอะไรก็คือพวกเราจะบอกแต่และล่าผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังออกมาได้ไหมต่างหากกันละเข้าใจแล้วล่ะเพียงแต่เรื่องที่ท่านนายคนต้องการเกรงว่าจะยากพอสมควรสำหรับวันที่ผ่านมาผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังได้ตามเป้าหมายของตัวเองและบ่อนทำลายความปลอดภัยของถ้าล่าถอยแต่ทำให้อีกฝ่ายเห็นเกลือและเป็นอันตรายต่อความสงบสุขที่มากขึ้น The Ten Lords Commission will support your decision with everything we have, General. นี่อย่างที่ท่านนายคนพูดทางเป็นหลอดคอมมิชชั่นจะให้ความช่วยเหลือท่านในคนตัดสินใจอย่างที่สุดความสามารถท่านเห็นดินชาคุณต้องรบกวนทั้งสองคนร่วมชะตาเดียวกันกับฉันแล้วล่ะนี่เป็นหนึ่งในหน้าที่ของอาชามีคอมมิชชั่น Where would you like to ถือ start? เป็นเรื่องยามันจะเป็นยาผมต้องฝืนกินเข้าไปท่านในคนก็เริ่มตรวจสอบตรงไหนก็ดีล่ะเริ่มจากที่ปลอมตัวเข้าเป็นผู้สาวท่านแล้วกัน Have already จะ prepared ให้ the คนเตรียม evidence. พยานหลักฐานพร้อมแล้วแม่งต้องอย่าบอกตอบโต้วาทีอีกแล้วอ่ะกูเกลียดอะไรอย่างนี้ที่สุดเลยนะ On a few suspicious ตามรายงานของนายพลของยานชิงเขาเจอมนุษย์มันปาที่ไม่ทราบที่มา that they were actually Borson in ใน disguise. โปร This เฟส is เซอ one ร์ of the bodies. นาวิเรียหลังจากปรากฏรายตามมันไม่รู้อีกฝ่ายเป็นที่ปลอมตัวมา และนี่คือร่างหนึ่งของนั้น Looking ดู at จาก him สภาพ now, ความจริงนะการไม่เอาเลยว่าพวกเขาปลอมตัวเป็นที่เก่าได้อย่างไรกัน Clay alchemists detected ตัวนักได้แปลถ้าตรวจพบ complex ประ ingredients กอบ in his ยา room. ที่ซับซ้อนในร่าง Would กาย you เขา like to ซึ่ง explain พอที่ how ได้ the ว่าเบน Borson ซิน were able to disguise นี่กลายเป็น themselves as มนุษย์จิ้งจอกได้อย่างไรกัน Simply put, พูดง่ายๆคือมนุษย์จิ้งจอกเขามีต้นกำเนิดเดียวกัน ถึงแม้จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันแต่ there isn't much ระ genetic ดับของ difference ยีนทั้ง between สอง them. ไม่ต่างกันมากนะ This medicine ยาแบบนี้ allows ทำให้มนุษย์เปลี่ยนร่างกายที่ชั่วตาและก็ปรากฏตัวในรูปร่างของมนุษย์จิ้งจอกหมายความว่าถ้าอีกฝ่ายหยุดกินยาไม่นานก็จะกลับ taking the medicine. ร่างเดิมออกมาจริงนะที่ผ่านความก็เลยมากฤทธิ์ยาเลยอยู่ได้ไม่นานนะThis means that these Bors the Phúc disciples xảo. of Sanctus Medicus. มี Looks ดี like ครับ the alchemy commission is มี involved. กำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที Hmm. รอบนี้เกรงว่าคอมมิชชั่นคงจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน I was sorting through the ก่อน prescriptions ที่กำลัง I came across แยก one จุด called ยาของพวกเขา Someone's ฉันได้พบ Version ยานั้นมียาคืนมิตรภาพที่ทำให้พวกเขาได้ of their Mara-struck ทำให้พวก forms เขา and maintain their normal appearance. ทำให้พวกแต่ระงับสัญญาณอาการของอาราสตักเพื่อรักษาลูกลักปกติเอาไว้เพื่อพอเทียบกับตัวยาในร่างมีที่แล้ว And the same. เหมือนจะเป็นยาชนิดเดียวกันสินะ Medicinal properties and คุณสม ingredients บัติ differ. ทางยาจะสัดส่วนจะไม่เหมือนกัน แต่ก็ใช้ในหลักการเดียวกันเช่นกันจริงๆตั้งแต่สมัยโบราณเมดิซินก็แสวงหาเนื้อที่แข็งแกร่งมาตลอดและจะมองว่าจิ้งจอกเป็นผู้ที่อ่อนแอแต่ตอนนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ประกาศ In order to save ถ้า the พวก Lord, นี้จึงยอมปลอมเป็นมนุษย์จิ้งจอกพวกเขามีความมุ่งมั่นมากทีเดียว These นะ infiltrators rely on the medicine to maintain their ถ้าหาก disguise. เรารู้ที่พวกนี้กินยาปลอมตัวทั้งหมดมันแนะนำว่าต้องตรวจสอบเบาะแสนี้ Please follow me. ทั้งสองเชิญตามฉันมาที Here we are. According to นั่น the แหละครับ judge, this area is not yet ระวัง under ตัวให้ดีด้วย control. ล่ะ So we should proceed cautiously. I've captured the nature of the medicine in my sensor. เดี๋ยวจัดทีมไว้ก่อนมันได้ตีได้ตีแน่นอนดังนั้นเราจะรีบจัดบิวเอาไว้ลืมเดี๋ยวใช่ระวังนิดBy following the medicinal fumes, we should be able to retrace the steps of the disguised Borison. ควบคุมผู้อยู่กับพื้นแคนบิดเกียร์ธรรมชาติตรวจจับร่างกาย
นี่เป็นพลังที่น่าทึ่งมากคนร้ายโจมตีครั้งเดียวก็หักกระดูกของทหารผู้พิทักษ์ได้เลยมันแบบนี้บริษัททั่วไปทำไมถึงไม่ได้แน่จะเป็นฝีมือโฮเล่นะ If I may be so bold to ask. เราถามหน่อยสิว่าจะเป็นที่ว่าดุร้ายนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอถ้ามีสิ่งฉันมีชีวิตอยู่มานานมากกว่าคุณจากการสงครามมามากมายตลาดพันแล้วเป็นศัตรูที่รับมือได้ยากมากที่สุดตลอดนี่ก็คือสัตว์ประหลาดที่แม้แต่สิ่งอื่นยังเกรงกลัวเขารวบรวมฝูงล่ามากมายด้วยตัวคนเดียวสร้างกองทัพชั่วร้ายจากความเฟื่องฟูทำให้พวกกองทัพตกอยู่ในอันตรายต่อหลายครั้งเมื่อ700 กว่าปีก่อนฉันติดตามอาจารย์ออกไปรบเพื่อปราบสิ่งชั่วร้ายและได้เห็นมันน่าเศร้าจากตัวเองถึงแม้จะกินยาเพื่อระงับความหวาดกลัวจากพิษหมาป่าได้แต่พออยู่ภายใต้พลังอันโหดเหี้ยมของเขาก็ยังมีคราวไหนยังไม่ต้นตกตื่นตระหนกจนไม่มีแรงขยับแขนขึ้นสู้ถ้าไม่ใช่เพราะปรมาจารย์ดาบคนก่อนที่ใช้ดาบอย่าเยือกผนึกการเคลื่อนไหวของเรือเอาไว้จะแพ้ชนะยังไงก็ไม่รู้เลยตอนจบสงครามในครั้งนั้นกองทัพเหลือเพียงไม่กี่คนกษัตริย์ชาติสัตว์200 กี่ปีตอนนั้นทุกอย่างก็เป็นเรื่องหน้าลงเรือแต่แดงฉานเต็มไปหมด That's the case. Why wasn't the beast executed? เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วหลังจากปราบอสูรนั้นแล้วทำไมถึงไม่ประหารพวกเขาล่ะหรือกักขังเขาเอาไว้ On the นี่ Xianzhou คือ the judges cast those unforgivable and nearly พวก immortal พิทักษ์ abominations ก็ of โยนความ abundance สิ่งชั่วร้ายที่เป็นบาปมหันต์และไม่เอาไปกำจัดได้ลงเผาเปลวไฟเบาดิอมตะ It's just a facade. ที่ไม่มีคำเรียกนั้นในโลกถึงอมตะอย่างแท้จริงได้ยังไงกันทำไมถึงได้ยืดเวลามีร้ายมานานจนถึงทำให้สถานการณ์มันยากในการรับมือแบบนี้ด้วย But ก็จริง I understand. ก็จริงว่ะก็จริงอย่างที่หลิงชาพูด The Lawfu are known for จริง their ด้วยสิ kindness. เพราะฉะนั้นมีจิตใจที่งดงามนะแม้แต่เรื่องร้ายนี้อาศัยอันนี้เขาไม่ใช่ก็ยัง They couldn't bring ทำตัด themselves to ตัดสินใจไม่ลง Instead, แต่กลับส่งหมอที่พยายามส่งความช่วยเหลือแทนเสียถ้าอย่างนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าลิงชันมีความไม่พอใจต่อฉันเรื่องที่สาวกในที่พัดขึ้นมาฉันก็มีส่วนรับผิดชอบด้วยถ้าเรื่องที่ทำไมถึงคนให้ยังคงถึงโดนจับแค่ขังในคุกฉันเองก็อธิบายได้เหมือนกัน I'm just a healer. มัน I'm not familiar. ฉันเป็นหมอฉันไม่รู้และอดีตในคนได้โปรดช่วยไขข้อสงสัยให้ด้วยนะได้สิพวกเราค่อยๆคุยระหว่างทางแล้วกันกูจะมานั่งอ่านค่อยๆอ่านเลยแม่งเอ้ยเหยียบหัวแม่งI'm so everything. Burns to ashes. Fight to live. Be of your body and mind. All will be swept away by the wind. Set the sea ablaze. Every victory is hard. Did this Cloud Knight also take the ก็ medicine? ร่างคาวไนท์ที่เสียชีวิตคนนี้มีกลิ่นยาด้วยสินะวิชาสัตว์ออกมาแล้วใช้สำรวจอยู่สักพัก No, ไม่ this is เขา a น่าจะ forest เป็น in บริษัท disguise. เขาน่าจะเป็นบริษัทที่ยังไม่ทันได้คืนร่างเดิมก็โดนผู้คุมจัดการซะแล้ว These Borisin are dressed in official attire. บริษัทพวกนี้สวมชุดทหารทางการนอกจากคาวไนท์แล้วยังมี Members of the Skyfang Commission and ตัว the โดยใช้ตัวตนของคอมมิชชั่นกับยูซีคอมมิชชั่นด้วยคนที่จัดสรรเรื่องความเป็นทั้งนี้จะต้องเป็นคนที่มีอำนาจบ้านแน่ๆเราต้องไปดูที่อื่นต่อกันเถอะ มันก็น่าจะแหงอยู่แล้วจับภาพแล้วเดี๋ยวในเรือนจำนักโทษคนหนึ่งล้มอยู่กับพื้นไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ได้รับอิสระอีกครั้งหรือจะเป็นความตระหนกตกตื่นที่เกิดขึ้นในกระทันหันก็ตามต้องรู้สึกทางถูกแช่แข็งเอาไว้บนหน้าที่ขาวของขอดในพริบตาในความตัดในเยือน
ผลที่ใจเขาได้ถูกกัดเข้าไปที่หลอดเลือดแดงแล้วก็ถูกดูดเลือดออกไปเป็นจำนวนมากโอ้โหเหี้ยถ้าไม่ได้กินเลือดเดี๋ยวนี้สดๆจริงๆจะยิ่งหิวกระหายแม้เขาจะเป็นเผ่าพันธุ์ยืนยาวแต่ใกล้เคียงกับสัตว์นักล่ามากกว่าได้ยินมาเลยถ้าไม่ให้เล่ดื่มหรือกินเลยจินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าไม่ได้กินน้ำหรืออาหารมา700 กว่าปีเขาคงต้องหิวกระหายมากแน่ๆไม่รู้ว่าไม่รับประกันจากที่โดนขังตัวไปจะหนีรอดมาได้ไหมนี่คือความโคตรถึงเชื่อแล้วการลงโทษเขาให้ความงดงามและขอบเขตเพื่อลดความพลังพวกเขาแต่สุดท้ายช่วงเวลาต้องโทษนี้กลับกลายเป็นบททดสอบในความอดทนของพวกเราแทนอย่างที่นึงช้าว่าพยนต์สัตว์ประหลาดไม่อาจจะจับเป็นเราเป็นที่จุดขึ้นทุกอย่างได้แต่น่าเสียดายนะเสียดายที่จิ้งจอกไม่เห็นด้วยนั่นเหรอใช่ความผิดของเราไม่เพียงแค่กันสิ่งที่ในความเราทำซ้ำพวกเราพยายามกว่าตอนนี้จริงแต่พวกเขาก็ใช้วิชาชั่วร้ายที่ไม่รู้ที่มาทำให้มนุษย์จิ้งจอกนับไม่ถ้วนกลายเป็นสุนัขรับใช้และอสูรจักรกลที่ถูกมันควบคุมจากนั้นก็ฟื้นคืนจากดินอีกครั้งแล้วครั้งเล่ามนุษย์จิ้งจอกสาปแช่งชื่อของพวกเขาทั้งวันทั้งคืนถึงขั้นใช้ชื่อของเขามาขู่เด็กๆหยุดร้องให้ตอนกลางคืนถ้าปล่อยให้ปีศาจร้ายแบบนี้มีความสุขในชั่วข้ามคืนมันจริงจะถามได้ยอมได้ยังไงกันล่ะมีใครรู้ไหมว่าทำไมสุดท้ายแล้วถึงไม่ได้ถูกที่มีอยู่มากมายจากกลุ่มแต่กลับถูกกักขังไว้อย่างโดดเดี่ยวในเมื่อกี้ให้ผมบอกว่าเจอประกันถูกต้องอาจารย์โดดเด่นโดยสามารถอาจารย์ที่สร้างทำใหญ่ได้เพราะงั้นจอมพลจึงมอบหมายให้จัดการอสูรตัวนี้เลยถือเป็นเกียรติอย่างนั้นละมั้งเหมือนจะเข้าใจผิดกันใหญ่แล้วล่ะเธอเองก็เข้าใจบายก็แล้วกันมันจะมีอะไรได้มากกว่านั้นอีกวะถึงเกาะรูปร่างเหมือนหมาป่าที่พังเสียหายจะกลายเป็นภูเขาโลหะขนาดย่อมฉันได้ยินอย่างชินบอกว่าเรือขององค์กรถูกสิ้นโจมตีก่อนที่คนในเรือคือเจ้าหนี้งั้นสินะอาวุธชีวภาพที่แม้แต่ปิดแล้วก็ยังเปิดใช้งานได้เองคอมมิชชั่นได้รวบมือกับตรวจสอบแล้วที่ทรงจากนี้ได้เนื้อชีวภาพของมนุษย์ที่ถูกแปรรูปออกมาเป็นพิเศษได้ยินว่าสถาบันแห่งปัญญาวิจัยเรื่องลักษณะชีวภาพแห่งพลังอยู่นำตลอดโดยคาดหวังเพียงผลลัพธ์ทางการแพทย์และการลดแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่รักษาเอาไว้ทางสหพันธ์พวกเขาก็เลยไม่กล้าทำอะไรที่อุกอาจบางทีในสายตาพวกนั้นเป็นกษัตริย์ทุกเราไม่อาจจะแตกต่างกันสำหรับซินที่โจมตีเรือลำนั้นอาจจะเป็นเพราะอยากแก้แค้นสถาบันปัญญาที่เอาไปทดลองเพื่อร่วมเขาก็ได้ไม่หรอกถ้าเป็นแค่การแก้แค้นองค์กรสถาบันพวกเขาคงทำลายเรือและสินค้าทั้งหมดไปแล้วก็ได้แต่ถ้าทำแบบนั้นก็ไม่ต้องมาอยู่ในแบบนี้อยู่ด้วยซ้ำนี่เป็นการแสดงละครชาวหนึ่งอย่างเจตนาการเปิดเผยระดับอันตรายของสินค้าต่อหน้าผู้คนเพื่อให้พวกมันถูกส่งเข้ามาในใช้เข้าเป็นการแหกคุกได้อย่างราบรื่นการใช้จุดบอดทางจิตใจของผู้คนที่ช่างช้อนขนาดนี้ช่างต่างจากวิธีของมนุษย์ที่ตามปกติเกรงว่าองค์กรกับสถาบันปัญญาคงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือโดยไม่รู้หน่วยอิเหน่แง่แล้วแปลว่าอะไรมีบางอย่างกำลังแอบเคลื่อนไหวอยู่
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เอ้า Even after suffering such severe attacks? Target sighted. All units on alert. Your imitation of long-life species has crossed the line. Time to cleanse the filth. Fight to land! Get it together. They can still know if it means it wasn't damaged enough. Let's make sure it never moves again. It's bleeding. Existence is unity. Set the seas aflame! ไม่สามารถขยับไปได้อีก Haven't answered ใน my คุณ question ไม่ about ตอบคำถามของฉันเลยทำไมเลยถึงถูกพาไว้ในไม่ใช่ instead of the Yao Qing. บีเบี่ยงไม่พูดหรือว่าจัดการด้านการสิ่งที่ถือว่าเป็นเกียรติสิ่งนั้นเลย Why the แต่พฤติกรรมผมไม่เก็บไว้เลยเอาไว้ในเพราะว่าหุ่นยนต์ที่อยู่ตรงหน้านี่แหละ Are you suggesting หมายความว่ามีคนต้องการถอดรหัสลับของเราเพื่อเรียนรู้และนำไปใช้เหมือนอย่างกับการสร้างหุ่นยนต์รถคนอี้นั่นแหละผมได้ยินมาว่าไต่เลือดของจิ้ง I've จอก heard that the Voxians on the Yao Qing ใกล้เคียง share กันมาก bloodline with the Borson. ในนั้นมีทายาทของจิ้งจอกบางคนตกอยู่ในสถานการณ์สร้างจนไม่อาจควบคุมได้เหมือน Uncontrollable insanity. ที่เรียกว่าการออกอาการสร้าง Marshall believed that this would be inhumane and ส่วน no ผม different คิด from ว่า the เรื่องนี้ออก Borson. จากลำเจียทำไม่ต่างหรือจริงเท่านั้น Exactly. คุณได้ไม่ผิดหรอก While Borison see But Moon that- Rage as a blessing, มีความต้องเป็นเหมือนกรที่แบบที่ไม่มอบพลังให้แต่สำหรับ as an inevitable มนุษย์จิ้งจอกเป็นความบ้าคลั่งในสายเลือดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บรรดาความหมอมีคนพยายามขายเดินไหนมาหลายครั้งนะแต่ก็ยังคว้าน้ำเหลว How can Borison control มัน the รู้ที่ power ควบ of คุม Moon การทั้งข้างด้านมนุษย์จิ้งจอกจะแก้ทักษะนี้ได้ไหมมักจะมีคนตั้งคำถามนี้เสมอ Question their hack? ความตั้งใจแรกเริ่มของทุกคนคือตั้งคำถามล้วนเต็มไปด้วยความปรารถนาดีแต่ต้นทางที่นำไปสู่หายนะทั้งหมด With good ในโลกใบนี้ล้วนเกิดขึ้นจากเจตนาที่ดีทั้งนั้น Voxians of the Yao Qing, Hule ม is นุษย์ not สำหรับมนุษย์จิ้งจอก only ใน warrior, ที่แล้วเป็นไม่ใช่แค่ของนั้นแต่ยังเป็น that could be the subject of much That's why the Marshal decided to มันจำเป็น imprison จริง Hule and เพ the ราะว่า Lafu. It wasn't เกียรติ an เป็นเกียรติ honor. แต่เป็นคำเตือน such selfish pursuits in ก็ the name ความ of เห็น good แก่ตัวอ้างว่า intentions ทำเพื่อเสริมล้มคือความ once led to เป็ a นคนรุ่นหลัง tragedy. This edition of Imbibitor Lune. วิกฤตเจ้าเยือนเดินทางเหรอ By yeah. imprisoning Hule and the Sandro Lafu. ไอ้ยาตาเห็นคือแบบเครียด And warn the Sandro Lafu. That was a necessary training. อย่างนี้ดีกว่าจะเก็บคอ solely about the Xianzhou natives. Only Thank you for enlightening me. Was it for the same reason that you traded off my mentor, Xianzhou Juming? you said that I couldn't bear to cut out the malignant tumor within the Alchemy Commission, but instead exiled the healer who tried to solve the problem to the Xianzhou Juming. But did your mentor tell you her good intentions led her to perform certain healing arts on Dan Han, who had just finished? What did you just say? She believed that restoring the High Elder's knowledge of his past life would allow the Vidyadhara to resume their duty as the guardians of the Ambrosial Arbor, quelling the strife. But just as I mentioned earlier, the road to catastrophe is always paved with good intentions. If that's the case, I should thank you for protecting my mentor. Quite the contrary. I should be the one thanking. Thanking me. All I ever want is to have a clear conscience. However, can long-life species truly achieve that goal in their long, drawn lives? And now, with the complicated situation in the Alchemy Commission, the Alliance... Your eloquence is indeed impressive, the divine foresight. But let me make it clear. The Alliance sent me here to handle the business impartially, not. It doesn't matter which side you choose, Miss Lin Shaw. At the end of the day, both you and I stand up. ไปยังไงวะข้างล่าง
อ๋อลงนี้ไอ้อย่ามองหาเถอะมันมืดจอมันมืดมันมองไม่ค่อยเห็นThese Mara-struck soldiers don't appear to be escaped prisoners. How can you tell? These soldiers are fully armed. Obviously, they didn't hastily join the battle. The messenger named Morza did say that there were two groups of attackers. And the other attackers, aside from the Borison, could hide their tracks. I believe he was... Hide their tracks. Exactly. I've engaged with these attackers before, and they used Cloud Hymn magic to hide their presence. Without careful observation... You once warned me to be cautious of the Vidyadhara Elder's influence within the Alchemy Commission. What's on your mind, Miss Lingshaw? Well, it seems that someone provided the attackers with a map of the Shackling prison. And considering the Vidyadhara's involvement in the prison's construction, additionally, the fact that the Borison need medicine to disguise themselves would suggest that there are still moles within the Alchemy Commission assisting them covertly. Moreover, forging official identities for the undercover Borison would require someone with significant and presence of assassins capable of using. But why would the Vidyadhara collude with the Borison and aid in Huli's escape? They aim to spread chaos. They believe that only in chaos can they regain their former power and influence. Since this edition of Imbibe de Lune, the once proud dragon race has been powerless, watching their influence wane. Being a native of the Luofu, However, I don't think the preceptors are the true mastermind. If I'm not mistaken, the one behind all this treachery is the Lord Ravager who exploited the weaknesses ลอร์ดเลเวนเจอร์เหรอ and instigated the disciples of Sanctus Medicus, ultimately leading to the Ambrosial Arbor's resurrection. Fentilia. Please remember, General, that everything I've mentioned is mere speculation. We need concrete evidence. So, what's your plan? I'll send an invitation to the preceptor. an invitation. The preceptors have been inviting me for a personal meeting since my arrival on the Luofu. Now, I'll send them the remains of these. I'd like to hear their explanations. Good idea. If I were to take action, it might alert the true mastermind. And don't worry if things don't go smoothly. Once the wolf hunt operation is over. Speaking of the wolf hunt operation, I'm truly worried about the Yaoqing messenger who, with May Rainbow's blessing, keep him safe. As I said, I'm a healer. But my art of healing requires the culinary arts to be truly effective. The magic of my cauldron is its ability to make all kinds of... Delicacy. But isn't that just one flavor over... Well, you have a point. Let me ask you this. If there's a fussy child who refuses to eat green peppers... Stuff the kid's mouth with the green peppers and cook him alive in a... You have quite the sense of humor. I've heard that you, Borison, have lost many of your taste buds during the self-modification process. It's a shame I don't have any green pepper. I'm just kidding. The answer is quite simple. Chop up the peppers and mix them with minced meat. I just boiled your tongue in this hot pot. I know you're trying to buy time until someone comes to you. You said that Jin Liu recently returned to the Luofu, right? Well, she did come back. But unfortunately, I also found out that she committed serious crimes and was escorted. Do you really think you can delay our departure by provoking Lord Hule's desire for revenge
With you see Boris and his savages who know nothing about them. The more hope you hold. His composure is only a temporary effect of the medicine. Lord Hule. Oh, you pathetic Foxians. For thousands of years, we were the ones who allowed you to live. But it's all right. อีหลีได้ The Borison's era has long passed. Now they're being crushed by the Merlin's claw of the Yao Qing. By a Foxian. They're hiding in remote corners of the cosmos. Trembling with fear like a wound. The Merlin's claw of the Yao Qing. A Foxian? Very interesting. He isn't lying. That lowly beast was a war slave who ran away from our pack. Cannon fodder, a thief. She stole our power and used her knowledge of... And she bested you, Mock Talk. Fairness is but a pathetic excuse for... In our darkest hours. This prophet, Mongus, what does she want? The prophet made this proclamation. The Boris and the prophet told us that the Foxian... Even if you managed to set Hule free, you'd have no way. จีกูเอาฟืนใส่ไฟเพิ่มดีกว่า We've already prepared our ships. The prophets predict... Once the news about the prison break spreads, the Cloud Knights will close all the ports. Let me kill this unruly, lowly beast, Lord Hule, right now. Everyone in the Lafu is distracted by this stupid... Perfect chance to return to my weak and shattered pack at the mercy of... Listen up. A wolf never allows itself to become prey. From now on, since you are so confident that the Cloud Knights will close the ports, Jiao Chou, I'm now giving you a chance. Wait. But my lord! Would an alpha wolf ever listen to a cub? No, I've never heard anything like that. I'm offering you a once-in-a-lifetime opportunity. You will come back. Because Foxians like you always obediently return to their masters. Ah, โหเขี้ยเควส I can't believe he actually let me go. Perhaps I can try to warn the Cloud Knights. No. Perhaps I can just escape. Just as I suspected. The Cloud Knights must have... For now, I'll do as he asked. ตัวได้อะไรมาเพิ่ม Would you like to board my star? Well, my little... We need to hurry, wherever. Keep what quiet? Come on. The Realm Keeping Commission? I'm sorry, but the realm... Hey, although we're short...
อยู่นะ Hey there. I noticed you'd been looking at me for quite a while. Understood. Hey there. I noticed... Could you please provide more? What? Wait. I recognize... I was brought here by the Borison. Please... All right. I'll call for real... Stop asking. You're not one of us, but I smell a familiar scent on you. The Warhead sent me here to check on the situation. No, I don't know. The ports haven't been closed? What is going on? Stalling won't help. It's time to confront Hule and see what tricks he's up to. I'm sorry, but the realm keeper... Hey, although... หน่อยดีกว่าเสี่ยงเกิน You're back, Joe. Come and take. This Cloud Knight says there's official business. What are you trying? Nothing to remember. You want to prove to me that... They don't want to... What lurks here is your calm facade, of course. Now, before the hunt begins... Good. Fine. Here's the question. So... I still remember. Unfortunate... I see. You're the most pitiful of them all, hero of the Yao Qing. Well, then let in our ancient legends to achieve his goal. He sacrificed Duran, ascended the ambrosial Arden, this moon devouring. I thought all hope was lost. All right. Now it's your Jiao Cho, I found you. I know I'm in no position to question your orders, but if I understand correctly, you already have intelligence. That's right. My people are busy collecting clues now. General, before we completely lost contact with Jiao Cho, I picked up a signal from his Jade Abacus. It won't take long before we locate their whereabouts. If that's the case, shouldn't we immediately go there and join forces to eliminate the Borison? Why are we returning? Looks like your general has only taught you swordplay, not the art of the hunt. There's an old saying among the Borison. In the forest, the hunter may easily become... Are you joking, General? He's just... Do not underestimate the enemy.
Hule is not an ordinary Borisin that can be easily killed. The advantage in numbers means a vicious beast who hasn't tasted blood and flesh in 7 centuries is now lurking on the streets of the Luofu. To him, the lives of ordinary people are just meat. Exactly. That is why we must succeed in our first strike, where the situation was... You've heard of this military tactic, right? When you surround your enemy, leave. What would we do if we were the escapees from the shackling prison? While we can disguise ourselves and blend in with the crowd, we don't plan on staying in a star skiff to get us out of the Luofu. The Borisin we discovered at Stargazer Naval. We predict their next move, and we take them down. Let's start from where you found those Borisin and corner. โอ้ยผมก็ซับสไครต์ครับเดี๋ยวอ้อมขี้เกียจสู้อ้อมเอาขี้เกียจสู้ last time. It looks the same as usual. Because I blocked all the relevant news to make it seem as if nothing had happened. Losing contact with their accomplices preparing the star skiff will surely hurt them on board. However, the more well-prepared a plan is, the longer it takes. Are you suggesting that there are Borisin here at Stargazer Navalia right now? This is an automated area. So don't you think that there are a bit too many people here? First, look at those 2 Skyfaring Commission staff members. They've been observing us in secret since we... Then there's a Cloud Knight soldier over there. Perhaps he's off patrol, but each patrol team must consist of 2 members. And obviously, he is not. Lastly, there's that craftsman wearing Artisanship Commission clothing. He's unusually focused on checking that device. If you have a target in mind, let's go investigate. ถามอย่างเชิงเหรอจัดไปไอ้2 คนนี้ก่อนเลย Don't you know that Stargazer Navalia is... Hey, chill out. They're just a few lost... But Stargazer Navalia is the shipbuilding port of the Cienjo... Official documents? Of course there are. That makes perfect sense. So you're now investigating the Borisin? Yeah. We've received orders from the higher-ups, so we've blocked off this area to prevent any interference with our inspection. Thank you for your understanding. แล้วมึงรู้ได้ไง ว่าได้ข่าวมึงต้องเก็บไว้เรียบไม่ใช่เหรอ Please refrain from wandering around Stargate. I'm an official staff member assigned to investigate a peculiar issue. Yeah, we've had some unscheduled star skiffs being constructed at this dock at Stargazer Navalia. Could there have been an error in the production planning for the assembly line? This is just weird. I thought all the pending star skiffs from before the war dance had been scheduled. I'm sorry, but I need to focus on my work right now. If you have any questions... มาตอนสุดท้ายถ้าไอ้นี่แม่งไม่รู้จักนายพลก็คงต้องโป๊ะแล้วล่ะ Oh, Lieutenant Yanxing and General Fishao. ไอ้ที่นี่คนอันนี้ของจริงอ่ะ Yeah, I've received the news, and I'll be on the alert. Looks like you've been keeping an eye on the Sky Splitter. Have you noticed anything unusual? No, everything is normal on the ship. Nothing out of the ordinary. You've been observing the Sky Splitter for a while. Have you noticed anything? Honestly, just watching the ship from here isn't too thrilling. I wish I could go on board and witness Lieutenant Yanxing's contests. Speaking of which, Lieutenant Yanxing, aren't you supposed to be on the Sky Splitter? Is it all right for you to be here and... Thank you for your concern, but I have more pressing matters to attend. You've been observing... เฮ้ยเดี๋ยวคุยแล้ว Speaking of which,
Thank you for your concern. This is not a location for a Cloud Knight on guard duty. Well, this spot offers a great view. Are you here to keep an eye on the Sky Splitter? Yes. So, it seems that some Borison have returned to Stargazer Navalia in disguise. The answer. That's my suspicion as well. Remember when I mentioned that the Cloud Knights blocked all relevant news to make it seem as if nothing happened? Stargazer Navalia is not under lockdown. But on the contrary, those staff members use Stargazer Navalia as on lockdown as an excuse to persuade us to leave. This contradicts the Cloud Knights' plans. Their flimsy disguise has been exposed. Even if they try to hide, there's no way they can escape us. Why are you No, I never issued. Who are you? Perhaps you haven't met me on the battlefield, but I am certain you've heard my name. Now, How many more of your comrades are here? Where were you planning to meet Hula? This woman, she's the general of the Yaoqing. Ill tidings manifest. Beneath the waters lies an endless abyss. Get them! Relax. You paid for that. Summon your own star. Yeah! Fight is won! Ill fate descends. Time to say bye. Boom. Run! Tell Lord Moktok about this! Because I need answers. You were our war slave. You want me to talk? Fine. Try whatever you want. But I assure you, you won't get. If I were to do that, I wouldn't be any different from you. I am the arrow that pierces the wolf's heart. I grant you a swift death. That's exactly what I desire. But sadly, you didn't catch my partner. He will. Before you close your eyes, you should know that I allowed him to escape. Because he will lead the Cloud Knights to Hule's hideout. Is this how you leave one side open? You let that Borison escape so you could track it? This is the most common hunting tactic used by both. I know the methods of these abominations all too well. They always leave an escape route for their prey, allowing them to flee in fear. Then, Have you witnessed these things firsthand? The word Borison is only used to refer to those wolf masters. I'm a Foxian who was born in one of the Neras. We're mere consumables. Cannon fodder used to slow down Xianzhou attacks on the battlefield. But you survived. And not only that, you became the general of the Yaoqing. Speaking of stories, you've reminded me that now is not the time for them. Wadza, we've sent the warning from Stargazer Navalia. I've found them. Zhao
Zhao Cho is trying to stall Hule, and he signaled me to not reveal myself. Trust his judgment and keep watching. We'll be right there. I believe the warning we set will stop Hule from attacking Stargazer Navalia. What will he do next? The hunt is not over yet. Stay safe, Zhao Cho. รอชั่วโมงก่อน Please, save me. I want to live. Xiao Xiao, find a medical ingenium and give that kid a shot. I see. The Boris and Beast chips have already landed on the Fenghu. It won't be long before this place is overrun as well. What about General Ryu? Any news from her? I'm her healer. I should stay. She asked me to tell you that she's not coming back. She must protect the Cloud Pier telescope. General asks you to save that kid. The girl fought desperately just to bring us all back here alive. I've never seen such a brutal fighting style. Her body, it's like she was split open. Just like... Her blood pressure is dropping. Do you hear me, Xiao Xiao? Loud and clear. Get me some tumble dust. We've got to start the operation right now. I will bring her. Is that why you're so determined to learn my secrets? Do you hear me? I do. Loud and clear. So she saved you all in that great battle on the Xiangzhou Fenghu 3 decades. Moktok told me that she was a war slave who escaped from the Eclipse Pack. Oh, what a twist of fate. Now I understand. No wonder she displayed such astounding power, determination. And she used the gift Moon Rage, a blessing for wolves, and a curse for foxes. Oh, with the burning fury in her heart, that Foxian general will eventually lose her sanity and indulge in endless bloodshed. The scars on her body will not be caused by enemy weapon, and in return for saving her life, you intend to give everything to Hule. All this time, I've devoted my life to bringing back, but once again, they rushed into battle. And then I heard of them like a useless idiot. I saved a fish named Life out of the cauldron called Death. So I asked myself, why were they so eager to run toward their death after they had recovered from their wounds? Why wouldn't they value their hard-won life? Eventually, I realized that their deaths held value. Everything I'm doing now, even your death has value. It will pave the way. The thoughts in your pathetic head are hardly surprising. Did you already know this? Yes, I did. As Borisin, we understand the value of debt. What a shame, what a shame. Your story... Can you even feel respect? Of course, as the Wolf's Creed goes. That's why I'm keeping you alive for now. We will consume your flesh and blood, nourishing our own. We will crush your hopes and dreams, clearing up... My lord, we received a message. Our arrangement at Stargazer Navalia has been discovered. We must act... That doesn't surprise me.
Moktok. What's that noise? It's the Sky Splitter. The ship that the Warnends will be held on is about to set off. The Skyfaring Commission will clear the air routes. If our stars... Calm down, Moktok. Look at you now, hiding and fearful. As I said, I'd sacrifice my dignity for your return. As long as you can come back to the Borisin Pax, there's still hope. Hope? The Borisin have forgotten the war. Bringing me back instead of choosing a new master only proves the decline of our pack. And as for the prophet who manipulated you into saving me, she's just a liar, trying to use Duran's offspring. Moktok, let me tell you how the Borisin will rise to power. We won't hide. But Great Warhead, our packs are not here. Our packs are not here. Wherever I go, everyone is the pack. Stay away. Don't come any closer. No! Moktok, we're the apex predators at the top of the hierarchy. As wolves, we create fear. We don't become servants to it. If you're blind to the path, I will be the crimson moon that lights the way for you. Share my crimson blood with our brethren. Use it to infect those Foxians and strike fear into their hearts. Now, you devious monk. Chow Chow. No, he can't run, and neither can you. You've come at the right time. Tell her that I will unleash a massacre here, drowning the Xianzhou Lafu. Follow me, my cubs. We shall stride among the prey. Give the wolf a dead end. When new paths arise, raise him to a doomed fate where satiation lies. The cowards in forgotten corners meet their unworthy demand. Do you hear that? The rumble of the cannons. My return will bring back the wolf's greed. In my own way, I shall save our weakened. เดี๋ยวมึงจะโดนกูตบ เดี๋ยวมึงก็จะโดนกูตบนั่นแหละ Well, how could they expect to attract people to come and watch if they didn't make a huge... As a representative of that's the spirit, sounds like you're all fired up. As the saying goes, the disciple takes the toil of their master. But what am I supposed to do if my opponent for this round is super talented? And just Come on, there's no need to worry about that. If you are defeated, then you're... Master Marge, think about the great storms that you, nameless of the Express, have weathered along your many journeys. There's no doubt that you have faced... I've trained hard in the art of swordplay over these few days. Master Yunli, I don't think I'm completely ready. March, there is no such thing as completely ready. การเตรียมตัวน่ะไม่มีวันพรุ่งนี้หรอกนะ Miss Yunli has
You are both quite relaxed. Miss Yun Lee's contestant information. Please, follow this path. Thank you, Miss Shikwe. Come, let's take a look around the contestant hall. So, there are so much. Before the war dance begins, allow me to... My grandfather always told me that a weapon mimics its master. That means that you've seen me wield old metal before, haven't you? Tell me, what did you observe from that? ลูกพี่เหล็ก เรียกดาบจากตัวเองว่าลูกพี่เหล็กเหรอ Master Yun Lee's old metal and observing the weapon that your opponent uses, assessing what kind of battle skills they excel at, and where their weaknesses lie, is the key to victory in battle. Why would you tell me your weakness? That's the only way to ensure that we have a fair fight, don't you think? I don't want to see you go and lose. Now is a perfect opportunity to learn how to evaluate your opponents. Let's use the... Know myself and know the... Oh! You're March 7th! The stand-in... That's right. As you can see, I am the... I see the Skyfaring Commission has really gone all out as the host. That's right! A big event like this... Oh! First, the question that is on everyone's... This is just gossip from unreliable sources, but I hear that Lieutenant Yan... My apologies, this was very unprofessional of me. I see that Lieutenant Yang Cheng has his own affairs to tend to. Then, let us look forward to seeing a Once the war dance begins, you will be challenged by Master... May I ask who that might... Who? Oh, are you... talking about a contestant? Thank you very much for accepting. อยู่ๆก็พูดถึงตัวเองว่าเอาหน่อย I wanted to meet the great Lieutenant Yan Qing I've heard so much about, and finally cross blades with him myself. Who would have imagined that he would take a disciple and have her be the ringmaster in his place? This is no more than running away. This last-minute replacement, March 7th. If I'd known I could use multiple weapons at once, I'd have brought my bow. Hello, miss. That's right. I'm the... What? You're... Don't worry. I'm a newbie swordmaster who's only been practicing the art of sword... March 7th. Standing before you is a seasoned Cloud Knight who has practiced... Tricking the opponent into underestimating me is a valid tactic too, right? ใช่ร้องเพลงวะ Yes. Yeah. Oh, I understand what's going on, Miss March 7th and Miss Yun Lee. No, it's all right. I can't bear to watch up. There are still many guests arriving here. Understood. First round of the war dance is about to begin. Are you feeling up me? I'm fine. As soon as I saw these people looking at these contestants, I understand why you wanted me to know my... So? Do you want to go out and see the ring? I knew it! Let's go. ไปแม่อื่นบ้างดีกว่า โอเคไม่รู้แล้วมันขายอะไร กูรู้แล้วมันขายอะไร If we
be able to see the War Dance's official venue. Wow, so look over there. That's the ring we'll be Master Yun Lee. I'm getting nervous. It's too late for nerves now. Almost time for what? As soon as I think about the mission General Hyan gave me, it's when it's อย่าเพิ่งแพนิค My Seven I have to leave for a moment and do some. I wonder how Master Yan Qing is doing. Hey. General, report. The teams are in position. The Skyfaring Commission has taken control of the Starskip lane. Activate all side cranes and have them scan everyone coming in and out of the port. Remain vigilant at all times. Any suspicious movements must be suppressed as quickly as possible before the situation gets out of hand. Yes, General. You two, follow me. What's a signal's nearby, but we lost contact just a moment ago. That mean... You will be fine. Cloud Knights, search for the target. All of you, get out of my way. Wait. Don't... General, I failed you. That mad dope. A declaration of war. That's right. I've been holding back the urge to slit his throat all this time. If you, the great Merlin's Claw, mortal enemy of the Borisin, are able to join you. Hunting is not a game. It is a battle of life and... Save your breath. Fiends or devils, I'll crush them all. Beneath the waters lies an endless abyss. Get them. Stand still. I wasn't able to save Jiao Chou. Tell me, how is he planning to declare this war against me? A one-on-one duel? Or with a hostile? Hule is planning on attacking the bustling streets of... What did you just say? Impossible. Even if there is still undercover Borisin that we haven't sniffed out, Hule can't have... He has an ace up his sleeve. Hule's body holds a plague mark passed down through generations of Borisin. I've seen him convert a Foxy into a Borisin wolf trooper with my own eyes. This is Hule's declaration of war. His blood, it can cause Foxians to rapidly transform and lose their minds. He has passed his blood to his minions, and is planning to spread it across the Luofu and stir up panic. He wants to encircle us in one fell swoop. This beast is truly predictable. Contact the Skyfaring Commission and the Cloud Knights right away. The moment you see your enemy's declaration of war, it means that they have already begun to take action. But if Hule succeeds in getting this panic to... Do you remember what I told you before? Hunting is about thinking the same way as your prey, not just much. What Hule wants is to see everyone on the Luofu descend into panic. He wants to see us lose our minds and waste our limited manpower scouring every inch of the Luofu for signs of an attack until it's like that party game the people of the Yaoqing love to play. The way I see it, this is all nothing more than this. No matter what Hule does, there is one truth that cannot be changed. He is trapped above the
The only ship he'd be able to see is the... In his eyes, that ship is full of countless hostages. That would be the best place for him to go. And if we're wrong about this, if he goes somewhere else, or if he does as he said he would, are we just supposed to abandon those less likely locations? This is another lesson that you must learn outside of swordplay. Weighing your options and making a decision. There are always questions that we will ask ourselves, but never. Before making a decision, we must destroy any hesitation that we are holding on to. Once we make a decision, there is a chance that we will make the wrong decision, allow our allies to be sacrificed, but being lost in hesitation, everyone, listen up. I will personally take charge of Starskip Haven, evacuate the people, and prepare for any possible attacks. I will do my best to ensure that things are nameless. Please lend us your strength as you did when the Ambrosial Arbor was reborn. I need you and Wildza to go in search of Zhao Cho. General, please entrust me with the safety of the Sky Splitter. I was originally meant to participate in the tournament, so now it is only right that I return. Thule does come to attack the Sky Splitter. Lieutenant Yanqing, I need you to hold him there until I am able to arrive. Please rest assured, General. If he dares step foot on the Sky Splitter... Cloud Knights! The Borson have arrogantly decided to challenge us on Xianzhou territory. The unarmed civilians of the Xianzhou and countless visitors from afar are under our protection. Let me ask you, as be on your guard. Calling Starskip Haven, have all Cloud Knights be on full alert for Borson attacks. Fei Shao, the ports of Starskip Haven are crawling with wolf-like creatures. They're moving fast. Hold them back! I will be there immediately! There you are, Fei Shao. Madam Yukong. ขอจัดทีมก่อน After 30 years, we find ourselves fighting side by side once more. It's been a while since I've let loose. Let's get this started. ไอ้เหี้ยอารมณ์เดียวแบบกับอารมณ์เดียวกับไฟไฟเลยนี่หว่าไอ้สกิลเนี้ยอารมณ์เดียวกับไฟไฟเลยนี่หว่าแต่อันนี้จะเป็นการรวบแล้วฟันทีเดียวถือว่าดีนะ อารมณ์เดียวกับไฟไฟเลย We have cleared out the enemies in Starskip Haven. But it seems that there are fierce battles being waged at both the Exalting Sanctum and Arum Alley. We cannot allow the fighting to continue. This is now a race against time to stop this farce that Hule has created. I know Zhao Cho always wants me to know my limits and not get carried away, but now is the time to bring this to a swift end. Contact the Exalting Sanctum.
tell them if they see a light in the sky. Madam Yukong, lend me your bow. ปูด Everyone, out of the way! ไอ้เหี้ยระเบิดมือไอ้เชี่ยระเบิดปรมาณูเลยมันนั่นน่ะ Oh, what a mess. I just knew it wouldn't. Every time she hits the battlefield, she makes a mess like this. She didn't even leave a single survivor to get intel from. One of these men must have known about Hulei and Zhao Chou's whereabouts. He has to be. A retainer like myself is nothing more than an insignificant shadow. Hopefully, you take a good look around. I don't care how tight their lips are. What a terrifying attack. Who could have imagined that such astonishing strength, so decisive, so brutal. She is more like a descendant of Duran than we who have fallen. I remember you, Talk. You are harder to kill. But the fact that you have willingly... It is not too late for you to surrender. Tell me. Save your energy. I lived as a hunter for many years. The descendants of Duran have abandoned the wolf's creed. In order to ensure our survival, we took solace thanks to the gift granted to us by Lord Hulei. I have shared his vision and his blood. The descendants of Duran should live for the tongue. Yao Qing man, show me your fangs. We will fight to the death. How honorable. But you seem to have misunderstood. There will be no fair one-on-one duel. Let's see how tough you are. It boils in my veins. ตั้งค่าไอ้นี่ก่อนดีกว่าแม่งรำคาญอ่ะเปิดออโต้ทิ้งไว้เลยปกติไม่ค่อยเล่นเองเดี๋ยว Time to say bye. Murder freely. ดูแล้วตัวเอาตัวอะไรดีเนี่ยก็จะเคลียร์ให้ไวๆเดี๋ยวก่อนว่าไปกับทีมก่อนทำไมเลยตัดผมนี้ก็ด้วยนะเบื่อจังไปไฟล์ลงแม่งเลยมา
vengeance? I tell everything. Still pillage and murder freely, as you did 1,000 years before? Fight me! A straight like this will set me right! Let the show begin. Nothing. Fight till live! I must hold on. Boris resurgence shall come. No matter how heroic your sacrifice, there is no honor in your battles. It seems that Montauk got what he wished for. Hule, your From now on, no matter where you run, General Fei Xiao will catch you. Don't stand in my way, child. Have your general speak with me, or little hun. Stand down, Monza. I am here, Hule. What do you wish to say? The Merlin's Claw. Though we have never met on the battlefield, I have heard many interesting things about you. From both the people of the Xianzhou must be quite brave to allow a foxy and worse. Has no one ever questioned that lineage of yours? Or could it be that Claiming to have family ties with the enemy sounds to me like an attempt at asking for mercy. I see that it is not only the ruthless blood of a wolf that courses through your veins, but also, when you think about it, this was a gift from the Borson. Anything that we give a Merlin's Claw, I shall extend a final invitation before you arrive. I will slaughter all in sight. Then I will pilot this ship through every blockade and barrier you have prepared, and begin my before I finish these tasks of mine. You have a chance to stop me, or I accept your challenge, Hule. Because the very moment you stepped aboard the Skyspeeder, I'm entrusting you not only with the honor of... It's easy for my grandfather to say. But the first round of the tournament is about to begin. According to the plan, I should seek out the Cloud Knight soldiers aboard the Sky Splitter. Maybe I should take a moment to meet with March before the tournament starts. Is that you, Miss Yun? If there's anything that I can help you with, please. The Cloud Knights are all in position, following General Hua Yan's orders. Very good. Although, Your timing is perfect, Miss Yun. We actually just received an emergency boarding. An emergency boarding? It wasn't on the Sky Splitter Starskiff registry, but all the documentation checked out. Who would be boarding the ship at this time? Where? The Starskiff is using the contestant... No need. You have your own duties to take care of. I will be fine by... I have to check on this immediately. Routine inspection! All passengers... So this is the suspicious Starskiff. Where... I'm going to count down from 10. If you do not come out, I will destroy this. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Time is running out. 3, 2, 1. Wait a second. อ้าวไอ้ยานชิ่งเหรอ It's me. It's just a routine inspection.
You weren't actually going to blow up the ship, were you? Is that also some... Didn't little Yenching claim he was going to give up being the ringmaster and go on the hunt instead? The Borisin on the ground suddenly launched an attack. General Fei Xiao was concerned that this was all a diversion by Hulei, so I requested to come to the... Can't believe you ended up back here on the Sky Splitter after running around all over the place. But you're too late to enter. Following Grandpa's plan, our disciple March is taking your place as ringmaster. Aren't you proud of her? When I first heard the news, I was definitely proud. But also... More manpower is always a good thing, since the Sky Splitter is so large. Oh, and by the way, what's happening? Does it feel like the Sky Splitter is slowed down? Could it be? Come with me. We need to check the engine room. It's the heart of the ship, so we need to prioritize its safety. The engine room is just up ahead. Let's go. ไหนขอดูแม่งดูไม่ได้ด้วยในเมื่อมันจะเป็นอย่างนี้ก็จัดทีมเผื่อให้นานไปเลยละกันนะไม่ได้ดิต้องเอาไปอยู่ตรงนี้นี่ Strange. Why is there... Cloud Knights. They're over here. And you should be lying alongside them. Don't worry, children. There's plenty of... Even though I truly hope that the war... Now that these guys have finally shown up, it's a huge weight off my mind. Bring it on, you abominations! Right on time. Yes, you! Right on time. Yes, you! Nice job! Let's be friends. What are you made of? I can do this! Thank you for your melt! Stand to earth! 1,000 wonders to raid and fight as one! Yeah! Melt! See through clouds! We found 2 wolves in the engine room. That means that even more abominations have infiltrated other areas. There's no time to talk about this. The war dance has already started. If my guess is correct, let's go. We need to... Come with me. To the ring. ไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ยไปละ This
This way. We're not too late. ขอสักหน่อยแล้วกันนะเรียบร้อยเที่ยวว้าวจะเล่นหน่อยแม่งพาสซีฟมาเซเว่นทำงานพอดีว้าวเลยเปิดประตูเร็วๆ6 ชั่วโมงก่อนเลยเหรอจะบอกว่าทั้งฝั่ง Surround your enemy, but leave one side open. Precisely. When Hule escaped, we should have cancelled the war. However, all we need to do is... But what do we do if Hule is not planning to attack? Then we just need to draw his attention to the Sky Splitter. We'll have the Skyfaring Commission clear all transport lanes and cut down Starskiff traffic. Then, when the time comes, General Fei Shao will be in charge of scaring the wolves and cutting off their given that the Borisin already have insiders on the law. Very good. Knowing that Elder Huayan is part of our... This hunt will make Hule understand that the arrows of the hunt... That jolt just now. What's going on? Morrison must have actually in... ก็รอรับมือเลยดีกว่าIron is hot. Strike! Melt! Descend to earth! You'll make good practice. เก็บสกิลเอาไว้เผื่ออนาคตจะได้ใช้แน่นอนเราจะไม่ใช้แบบทำพี่อ่ะ Come
concerned about this city. Yinqing, the wolf you are hunting is standing above us in the war dance ring at this very moment, facing the Cloud Knights. This war dance will not be seen by the people of the Xianzhou, nor will it be just a ceremonial sword fight. This is a battle to the death that offers no honor, only mortal. Please, I am March 7, a sword master who will Yin Li, Miss March, may your blades be sharp, and your victories glorious. May your blades be sharp, and your victories. May your blades... Ah, forget it. Let's go and make this quick. ไม่ต้องมีพิธีตองอะไรนั้นพูดตรงๆไปเลยตามใจที่คิด Let's go. So feeble. Such weakness is truly pathetic. I've been waiting a long time for this Hule. Listen to show a sense of non-constant slaughter. มึงโดนฟาดไส้แตกแน่วันนี้มึงอ่ะอู้ไม่ถึงเหรอแม่งแล้วกันเปิดไปเลย I wouldn't let my guard down if I were เปิดบัฟ It's about time this old wolf tasted the กดบัฟ hands of a young cub. ให้มันตีอย่านะอลิเวชั่นมาเซเว่น Thank you for your help. ได้อยู่ You think a little ambush is enough to defeat me? The Crimson Moon pays high. Such insane power. เดี๋ยวรีบกดไปหน่อย บรูดไปไปว่ะ This goes on. They'll all be dead by the time she arrives. Right on time. Right on time. Thieves or devils. I'll crush them all. Time to show you what I can really do. Azure Dragon, one เก็บเอาไว้ tiger, less cards, what's this? อะไรโอ้ยเฮียเรามาเซเว่นเหรอ I've had enough. Time to finish this game. What's happening? อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าเป็นฝีมือของเองอ่ะ ใช่ไหม Secret's a weapon, but the hunter cannot. What you're saying is, in your eyes, I am no more than prey that has... Do you think you have some other escape route?
But you have told me all of your secrets too. After all, you will avoid. I'm sure she understands her fate far better than you ever will. One day on the battlefield, she will be overpowered by her ever-intensifying moon rage. And finally, not even your god can save her from this fate. Although, they can lead her to liberation. And the only way to save her is here. Are you the healer? Or am I? Are you really that certain of your own choice? I must leave, Foxy. But before I go... Drink blood wine. I hear it is a Borson custom to kill prisoners. You really did put hope... Are you the healer, Jeff? Is there anything that I can do for you? I heard that you saved me. There's no need. If you're a healer, can you... And what if I can? Do I just sit back and watch as you head back out to die in battle? Listen to me, child. Your condition is not suited for the battlefield. Okay, then can you cure... What are you talking about? I'm just a... So all you can do is heal us and let us go cure war. Such arrogance, young lady. This war has been waged for thousands of years, and it will only continue. You healers work yourselves to the bone to save people, even though there will always be sickness and death. I cannot speak for the dead. But I know that General Yueyu, as well as all the warriors that they fought so that others could make it home alive. Your actions... Jiao Cho, this is an order. Cure me! Those who have no secrets enjoy the taste of my fresh blood, Hule. Unfortunately, I am not a man without secrets. Tumble dust. I drank a while ago, and the poison is all the most lethal poison known to this world. Is able to save innocent lives. I will do my best to cure you. Fish bring victory to the Yaoji. เฮ้ยกดเลยละกัน มันก็จะตีอีกรอบนึงอยู่แล้วแต่ตัวมึงอ่ะกำลังแตกพวก แต่ว่านั่นแกน่ะตัวเราจะแตกปรูด
ตีอีกสิตีอีกสิตีอีกตีอีกตีอีกโอ้โหอย่ามาเซเว่นต้องอ่านด้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาหลุดอ้าวเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดกูไม่อยากให้มึงเข้ามึงมาทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยกูเอ้ยกูไม่รู้ทีไปทีมที่มันเล่นไงวะทีมยันจริงชิบหายดูได้ป่าวะดูแป๊บนึงดิไอ้เหี้ยอยู่ยัดหยันจริงไหมกูเล่นอ้าวไม่นะมึงจะยัดหยันชิงให้ไม่ได้นะเอาดูยันชิงกันดิชิมมีทีมอะไรเล่นเอาฮิวไป1โอเคเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่าตัวไม่มีอนุรักษ์ เอาเป็นนี่ก่อนนี่มันนี้น่าจะได้อยู่ The hunt is finally over. Thank you for holding out so long, Lieutenant Yang Cheng. General. Don't blame me. This was your general's idea. When he learned that you gave up being the ringmaster to join my wolf hunt team, he insisted that I hide the plan from you. Perhaps he thought your impatience would mess things up. Well, you may have run all over the place, but who would have imagined I originally thought, and the best come. We need to lock up Hule once again before anything unexpected. I was so scared. I thought you were a goner there. We're so lucky the general made it in time. And Jing, that was amazing. The final blow you dealt to Hule. Do you want to learn it? I can teach you. But, I hate to say it, but if you can teach me that move, I'll maybe admit. Such an unforgettable
thought I would have a way to overcome it by now. Stop struggling, Hulai. There's plenty of time for you to be tortured by your regrets when you go back. Yes, I was defeated, but this was not unexpected.อย่าบอกนะว่ามึงใช่กูสู้กับนายพลเลยนะมาผมมีมาด้วยกันเลยจบไปมาดีกว่าอย่างนี้มันจะได้แบบรอดพ้นหน่อยThis is the heart of the Borisin warhead, a product of the plague mark. I'll leave the next part to you. I don't understand. We cannot allow this thing to spread. I will do all within my power to consume this crimson moon. Once the situation changes, Lieutenant Yenqing, you are to enforce the Cloud Knight's military rules. Understood. General! What? We clearly don't have wolf ears. I will not allow any of you to leave the Sky Splitter. Does she think we're her enemies? Hulai just wanted to take down the general, even at the cost of his own life. ป่านนี้เรื่องอ่ะ Out of it, General! The sword is like water. It cannot remain still. Strike apart! Let's be friends. Melt! Lead through clouds! You are not worthy. A thousand wonders to fight its one! Melt! Descend to earth! Fiends or devils, I'll crush them all! Yeah! Time for swordplay! Bladed flight! I thought we'd get a minute to catch our breath. What do we do? Do we fight or run? After all this, do you still think running is an option?
stay put. Not worthy. Welcome, You are customers. not worthy. You cannot trust prey. I will devour them. Right on time. How many can you block? Practice is over. Swords descend. ไม่ถึงเว้ยอย่าแล้วกดเร็วไปเรียบร้อยกูกดเร็วเกินไปแต่เป็นไรเอาไป2แม่งเสียท่าแม่งกดเร็วไปI promise. I will cure you. No one can live forever, Zhao Zhao. This time. Is this the Sky Splitter? Lieutenant Yanqing, you are to enforce the Cloud Knight's military rules. But we can't let her get away. Snap out of it, General! You always leave the hardest battles for yourself. Even now, you would never. Isn't it strange? That is your enemy. I understand. This rage. I remember the taste. I know that it was a victory that it thirsted for. Isn't that right, Fate? You shouldn't be here. I saw you die with my own eyes. Just consider me a figment of your imagination before every hunt. I make preparations for defeat and retreat. But not this time. When I learned your story from Zhao Zhou, I realized that he had always been hiding a secret, and that not even the healer himself. What an ironic fate, don't you think? This time, waiting for this
refuse. I told you before, oxygen and poison are no more than accept these truths, and the poison will bow to you. Destroy them, reduce them to dust, or teach them to carve your name into the Shadows' history books. You do not understand, Rue. You have no idea what it is that I treat. When I was just a child, I stained my hands with blood for the first time in order to escape the war. Nirgal, don't stop! Keep running! I can't run anymore. Stop! They're still behind us. Don't stop! Nirgal, that's a shooting star. It's shining down on us. If we just tell it our wish, we can have our free. We will all be able to escape. So you have to run quickly. Nirgal, run with me. We ran and ran with all the strength we had. I escaped the hunting pack and encountered a woman that could fly. Cloud Knight. I imagine you kept your promise. Unfortunately, when I led her back in order to free my Kulor companions, there was nothing. In the years that followed, I followed the trail of that light alongside my Cloud Knight allies. Gradually, I came to understand. That light was not some shooting star that carried wishes and aspirations. Each I prayed to the god of the skyboat that I would never have to witness one of these shooting stars fall again. But they... That's right. They never answer us. They just let us loose in this world to massacre each other. That is why the fierce battle and the gods who never bleed nor cry. What? Do you understand now, Saran? You and I are similar. You were a beast that was born for war. Perhaps. So, what is it that you yearn for, Who? I fight so that I can turn the stars above into a great wilderness from Borison to Rome. What about you, Saran? I fight so that one day I will never have to witness another shooting star falling to the ground. You would resist becoming the person you were supposed to be. Lower yourself and have it your way. I will use your fear and doubt as my nourishment. I will seize you and devour you. We are so similar. Both monsters that were born for war and will die for so. I shall pray to the heavens. Even if they do not respond to me, I pray that the arrows of the hunt will pierce the... Do you see me, shooting star? The knights are sworn to protect the Xianzhou. I will uphold this vow until my very last day. Tears of blood. All living creatures are proud. I once knew the soul and hunted the weak. Now, I will use your air beasts as my weapon
and your name as my prey. Take back your disguises and show you how cowardly and powerless you. A wolf lurks in the heart of every boar set in boxing. The moment you grow weak, it will devour you. Let's be friends. Yes, you. Within the self, not the soul. Melt. Lead through clouds. And your life will be stolen. Fight to the death, and you shall live forever. โอ้โหขอใหม่ And tears of blood, and all living creatures are proud. I once knew the soul. มาแม่งสคริปต์ไม่ได้อ่ะ